Our life. はい。皆様、こんにちは。よろしくお願いいたします。今回はですね、この SDG イノベーションロードショーに参加いただきましてありがとうございます。今日のセッションは、AWS とスタートバディのコラボレーションでホストしております。後半のセッションもお楽しみいただけたらと思います。本日はですね、英語ネイティブの方もいらっしゃいますので、一部英語でもお話しさせていただきます。Well, okay. Thank you so much for participating in this SDG Innovation Roadshow. Today's session is hosted collaboration with the AWS and the Startup Body. So I hope you enjoy the second half of the session. はい。ちょっと、交代交代でいらっしゃったからですいません。よろしくお願いします。自己紹介をさせていただきます。私はですね、AWS のパブリックセクターのスタートアップ BD の田村と申します。我々ですね、スタートアップランププログラムとスタートプログラムの運営を行っていて、公共分野にソリューションを持つスタートアップを主に支援しております。本日はですね、SDG 関連のスタートアップや投資家の方を主にお呼びしております。Well, let me introduce myself. My name is Kei Tamura from AWS Public Sector Startup BD. So we operate the startup run program and then the start program, supporting startup with the solution in the public sector. So today I'm gonna mainly we are mainly inviting the SDG related startups and investors. はい。今日の後半のセッションはですね、プードルとつながれるテックによるピッチですね。と、あとは投資家による AMA セッション、Ask Me Anything のセッションとなります。AMA セッションはですね、私の方からもいくつか質問を準備させていただきました。もし質問がございましたらですね、途中カットインしていただいても構いません。Well, the second half of the day will be a pitch by a Poodle and Tsunagao EduTech and AMA session, Ask Me Anything by investors. So I prepared some questions for you. If you have any question, feel free to cut in during session. あと最後にですね、ネットワーキングセッションも準備しております。こちらにはですね、我々参加いたしません。皆様にてぜひネットワーキングしていただけたらと思います。Finally, we are preparing a networking session, so we will not participate in this session. We hope that you will continue to network with them. はい、それでは始めましょう。まずはパブロさん、よろしくお願いいたします。基本英語となりますかね。で、適宜、日本語を混ぜていただいてもいいですし、やりやすい感じでやっていただけたらと思います。はい。はじめまして。よろしくお願いします。パブロです。英語大丈夫です。nice to meet you everyone, and I would like to briefly introduce about our products. So let me share my screen, and let me see if you can see my screen. I think all good. すみません。screen. Can you see my screen? Hello? Hello? Can you hear me? Yeah, we can see you, Pablo. Okay, You can fantastic. start. Thank you. Let me briefly introduce about our startup and our pitch. Manabu is in Japanese mean learn. Our products, our startup, it's based in Fukuoka City, and we basically provide co-design workshop training. And our products that I want to pitch today, it's Manabu. Let me tell you briefly why we decided to build Manabu, or how the problem that we identify. We are based in a co-working space in Japan, in Fukuoka. And during this time, when I was working here, we found that many staff here was working and using a lot of paper. After that, the staff have to use this paper and transfer into the Excel database. During that time, the staff have to work long hours, filling Excel files, a lot of paper, and so on and so on. Additionally, they didn't have a training. So then I thought, well, this is an opportunity and also it was a real problem. That's why we identify that in Japan, some companies, they don't have a proper systems in place to simply report SDGs or ESG corporate training. In addition, there is if the employees do online training and they don't get reward for practice or actions, and also many of the software are overrated with so many functionality that are difficult to use. So then we start building Manabu that is inspired by this real problem.
The solution is a SaaS platform that could be used for learning development, but also ESG, SDGs report metrics. So basically, during our research, we got many questions why we need to, why we how we can use a simple interactive data to manage everything in our platform, but also use for the corporate training. So what you see there is our how our platform looks. So basically, in some cases, Western companies use learning systems that is focusing personal, individual effort. We create Manabu as a team effort platform. Solution two is reward employees by giving proper gift card redeem systems. So basically, what we found that employees, if they're doing some actions, sustainable actions, saving operational costs, they can provide that the company should provide some reward. So that's why inside Manabu we also create an interactive redeem proper system to get pointing based on what they're doing. And the solution three is simple and I integrate API with a meta integrations with Web3 infrastructure. The simplicity is that we using VR can reduce training, travel expenses for the company, also save for high risk situations. But also with the metaverse, it's really in trending now because workers can be more engaged with interactive content. Our value proposition is, as you can see, with VR experience, digital badge, simply metrics, all in one simple platform. Manabu digital badge is inside the platform and it could be easily transferable skill. So when the people get on a finish on any course inside Manabu, they can get a digital badge that is under a blockchain with security data. Our marketing strategy, we have communities with global EdTech communities. We are part of AWS and the networking. We have an events newsletter and also partnership, global partnership. Our traction since we started working in Manabu, we have already closed some of the business with our partners. We have plus 8,000 K interest in signing in use Manabu. Three our largest client want to use JR Kyushu and Hakata the next year, and also plus 1,000 in dissemination. Our sales model is B2B and B2G. Competitive advantage, as I mentioned before, USDG, SDGA reporting system, SaaS security infrastructure. Our positioning strategy with our competitor, the simplicity, reward plus ESG solution plus learning solution, all in once. Our roadmap has a startup. We started in 2021 with a joint co-research with Kyushu University, and we also are certified with DX Enterprise Solution in Fukuoka City. And the latest Achieve has a startup. We won a pitch contest in Taipei, and we participate in the Taipei Demo Day. Just we came back a few days ago from Taipei. Our domestic international expansion plan from 2023, and also we want to achieve a prospective sales in 2024. And this is our Manabu and myself, Pablo. I'm the founder with 15 years of experience in industry. Before I was working at the University of Queensland, working in digital learning and corporate training. That is all from ourselves. Thank you very much. Arigatou gozaimashita. Thank you so much, Pablo. It was a really amazing solution. So, okay, and participants, do you have any questions? Please feel free to talk. あとは、日本語でも大丈夫です。日本語でも何か質問があれば、質問していただければと思います。もし、あれでしたら、ちょっと私の方からなんか、もしよろしければ一つ質問させていただき、can I ask a question? So, Yes, sure. You mentioned about Manabu. Manabu is, I think, an amazing solution. So, what is next step? Your thought to the next step? I mean, what is your plan to the next step? Yes, at the Like moment we expanding are. to Tokyo. Yes, at the moment we are in the we just opened to the raising the pre-seed investments. So that's why we are pitching at the moment with domestic investors in Japan and also overseas. So we are aiming to close our first round maybe
the quarter of 2023, so maybe April, to close our first pre-seed investment to start working more with a more team, big team, etc. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. I think we got a question. So if I'm okay to respond, inside Manabu we develop a digital learning key metrics. So it's basically we have our 10-point keys we call key success metrics, and that's why we can integrate inside Manabu. So basically companies can follow this one of technology investment, how much they are saving in CO2, etc., and then they can download this kind of report in a very visual and simply data report. We got another question here from Kasumi. Well, our competitors, we have, as you can imagine, different learning management software, but most of them, they are focused in in learning training. Some competitors in Japan that has I mentioned before in my presentation, but no one of them is focused also in SDGs or key metrics of ESG. So that is why we believe that our solution is very unique, because we combine not only the learning corporate side, but also the metrics of the ESG report. Because companies need to provide ESG annual or quarter report for the policies, follow the policies from the government or also from the international framework of the ESG, Sustainable Development Goal. How we measure success in training. It's basically we believe that we don't need to provide quizzes or assignment. My personal experience working in edtech for 15 years, universities in Australia, some universities now are not using evaluating students, and the simple reason is because numbers of quantity results, they don't show the skill of the people. In That way we think in the practical and provide direct feedback into the Manabu, it will be the solutions, a very simple and team effort. So we believe that the team peer collaboration will be the uh, potential measure of the success of training. Okay. Thank you so much for questions. So thank you, Pablo. ありがとう Thank ご you ざい so ました。 much. ありがとうございます。 Okay. Let's start next speech from Justin. Justin, can you start? Yes, I can. はい。見えますね。はい。皆さん、こんにちは。ハントと申します。今日、私はパブと同じ日本語できますけど、英語で発表させていただきます。So I'm talking today about Poodle, and Poodle is a company based in Nagasaki, Japan, and we're a solution for schools. So there are more than 200,000 schools, organizations, and universities using a learning management system. But these systems are often incomplete. They offer basic quizzes, writing assignments, and generic activities, but they lack the specific tools for developing speech and language fluency. And Poodle adds those language tools to the learning management systems. And that's why UCLA, Trinity College London, and the Australian National University are all using Poodle.
I was a high school teacher here in Nagasaki, and I needed these features in my own classroom, and no one was providing them. And at that time, we were using Moodle. And Moodle is the world's largest learning management system. I created Poodle and used it on our school's Moodle site. And then through word of mouth, it became the go-to solution in the Moodle world for language teaching. And that was about 10 years ago we started. And what our users love so much about Poodle are the great language teaching tools and also how well it integrates with Moodle. And it puts all of their management and their teaching tools into the one system that they're already using. Poodle currently has about 400 schools and universities as paid subscribers, and we earn approximately $210,000 US. That's each year. We have resellers in 10 different countries, and we think this is just the beginning. Because Poodle is currently only available for Moodle, and Moodle is huge. It has 170,000 registered sites worldwide, and we haven't really reached all of those. And Canvas LMS is a competitor of Moodle, and they have almost double the market share of Moodle in the United States. And the total learning management system market is expected to grow to $38 billion US in 2026. So the number of organizations that can use a solution like Poodle's is huge. Our growth strategy is as follows. We want to sell more into Moodle. And second, we want to offer higher value products, so specifically courses to our existing and to our new customers. And third, we want to expand beyond Moodle into the other learning management systems, such as Canvas, Brightspace, and Blackboard Learn. And also via our own hosted platform, PoodleNet, which allows us to serve customers who don't have a learning management system. I have bootstrapped Poodle to this point as a solo founder. We are cash flow positive and 6 years in the black, good orgy. And we're planning to bring on some talented individuals from our network, many of whom we already work with in some way, to build the new Poodle team. And to implement these strategies, we're seeking US $400,000, which we'll use to pursue our growth strategy and to grow our annual recurring revenue to US $2 million over the next 24 months. And if you have any questions, please ask me now or contact me outside the call later. 日本語でも英語でも OK。Thank you so much, Justin. It was a really amazing solution and presentation. Thank you so much. So, any question from your side? Somebody said, what is the significance of the dog theme? Well, the dog theme, actually, it's just cute, but originally it meant pair work language lab, because we were trying to be an alternative to the old style language labs. But I think the old style language labs are something of the past. We don't need that particular style of learning languages anymore. So we're just now a cute name. How accepting were Japanese Westerners as founders, entrepreneurs? Thanks, Alan. Japanese are very very positive towards foreigners and people who don't necessarily speak Japanese well. In the business context, of course, it's still quite conservative, but I've found, in actual fact, being a foreigner has opened more doors for me than would have been opened, by default back home in New Zealand, where I originally came from. So I think it's certainly worth approaching Japanese companies and not feeling shy about being a foreigner. What has been a highlight for us in 2022? Okay, well, next one. Sorry, yes. Next one is gonna be last question. Sorry, it's Sure. So. Yeah. Do you feel Last if one. there is any advantages that you're based in Nagasaki? Well,
To be quite honest, I think being in a small part of Japan hasn't been that helpful for us. I think we would have had it's much easier to get on the subway and go somewhere in Tokyo, or to even to travel overseas from Tokyo. So being in Nagasaki perhaps hasn't been that helpful. However, we do have a small kind of rugged group of users in Nagasaki who talk to me, and I can visit them, and so that has been very helpful. Actually, being physically located very close to our customers. So if I want to put a positive slant on it, that's the positive slant. But in general, I think being in a larger location would have been a little bit easier. Okay, Justin, thank you so much for your time and the presentation. You're welcome. Thank you. Thank you. はい。ではですね、ちょっとこちらから、日本語とさせていただきます。インベストコネクタのセッションに移りたいと思います。はい。改めましてですね、本日はよろしくお願いいたします。インベスターセッションということで、今回、二方の投資家の方に、いろんな質問をしていきたいと思ったんですが、ちょっとですね、お一人の方が、ちょっとシステム上の不具合で参加できなくなってしまったので、今回ですね、杉さんに、ご参加いただきます。まずはですね、じゃあ、杉さん、自己紹介の方をお願いしてもよろしいでしょうか。これ日本語で大丈夫ですか？聞こえます？日本語で大丈夫ですか？こちら。聞こえてますか？聞こえてないですかね？聞こえてない。聞こえます？あれ？田村さん聞こえてない。すみません、聞こえてますかね？ OK、大丈夫ですね。私、ミヤビベンチャーズの杉と申します。よろしくお願いします。ゆうちさんが参加できたか。皆さん聞こえてますか？はい。申し訳ありません。だいぶ、戸惑いました。入りました。ちょっとスマートフォンなんで、iPhone なんで、ちょっと画面小さいですけど。はい。聞こえてますか？聞こえない。聞こえます。はい、すみません。田村さん、続けていいですか？ Setsuo-san, can you please turn your camera? You're on the side. I have turned it on. Yeah. Thank you. Okay. Now you're on the side again. Setsuo-san? Yes. Can you... Oh, no, one... What? Yeah, one more. Yes, like that. Keep it like that. Thank you. And Kai-san, we can hear you, so please just start. すいません。今ちょっとつながりました。ちょっとコネクションが悪くなっていて。ありがとうございます。ゆうちさんも参加されたので、今、杉さんの自己紹介が終わった感じだと思うので、まだ自己紹介してないですよ。まだしてないですか？ええ。すみません。今ちょっとネットワークが今止まってしまったかと思って、ちょっとゆうちさんの方、杉さんの方から、自己紹介をお願いしてもよろしいでしょうか？私でいいですか？どちらでも。わかりました。
杉と申します。私はですね、自分自身は結構2000年の当初、90年後半ぐらいからちょっと海外に行って、そこから日本に帰って、創業商社からですね、今度ベンチャーのスタートアップに入って、それで投資であるとか事業開発っていうのをかれこれ20年ぐらいやってきてます。で、最近のですね、5年、6年ぐらいから、コーポレートベンチャーキャピタルをですね、ある繊維専門商社と一緒に立ち上げて進めてまして、そこで今、2017年ですね、ファッションテクノロジーで、ファッション関係なんですけど、1号ファンドを作って、あと2020年からですね、2号ファンドを立ち上げて、で、今のところ25社ぐらいにですね、投資活動を行っています。で、日本だけじゃなくてですね、世界にも、大体7対3ぐらいの割合で出資をしてまして、大体3割ぐらいが世界ですかね、海外というふうな形になっています。で、SDGs っていう観点ではですね、いくつか我々考えているのが、まずSDGs っていうのはですね、まずアパレル業界でいうと非常にDX が遅れていて、で、そういった背景の中でですね、まずはどういうふうに例えばデータであるっていうところも我々投資領域になって、データで言うと需要予測っていうのをどういうふうに測っていって、それでいかにですね、在庫を少なくして、で、アパレルの場合だとすぐに値下げされて、それで売り出されるっていうのが商訓集的にあるんですけど、それをなるべくなくそうっていうことで、そういったデータを用いた会社、ベンチャー企業ですね、そういったところにも出資をしています。あとは、インスタグラムなんかで需要予測するような会社もあったりすると。これは AI で予測するとかですね、そういった会社も出てきている。あと他にはですね、サンプリングっていうのがあるんですね。これ服を作るときにサンプルを作ったりするんですけど、これも結局中国であるとか海外の工場を回して、そこからシッピングして日本に届けて、それでサンプル見せるっていうですね、こういったところもうまくですね、デジタルで賄えるのかっていうふうに考えてですね、それをすべてデジタルで行うような、サンプルをデジタル化して 3D で見せてみたいなところにもですね、出資をしたりしています。あとは、特にアバターですね、3D でモデルさん作ったりとか、そういったニーズもあるので、そういった会社に出資をしたりするという。コットンの代わりになるようなですね、例えば大麻であると、大麻を線にしていかないと、コットン自体がですね、これ人口が増えてくるとほとんど賄えなくなってくるっていう状況もあるので、そういったところに海外で出資をしてですね、まだ大麻っていうのは日本では繊維としてなかなか許可が下りないと使えないんですね。そういったところも先回りして投資をしてできるようにしていくとか、あとはパイナップルとか植物由来の繊維を使ってですね、ゴアテックスのような未来の素材を作っていくようなところ、そういったところに投資をしたりしてますというところですね。すいません、ちょっと長くなりました。杉さん、ありがとうございます。非常に興味深いお話を聞かせていただいて、参考になりました。じゃあ、ゆうちさん、自己紹介の方よろしくお願いいたします。すいません。このシステムなかなか初めてでちょっと手間取りまして申し訳ありませんでした。私自身はもともと30年以上経済産業省に勤めていたんですけども、退官をしてからですね、5年前から、今の千代田加工っていう会社に入りまして、いろんな障害関係もやりながら、いろんな新事業開発を手伝ったりとかしてますのと、特命的にはその水素の技術を、水素を運ぶ技術を、うちの会社が持っているものですから、それをどうやってビジネスに結びつけていくかっていうことをやっています。で、もともと千代田加工という会社自体は、エネルギー関係を中心に巨大なプラントを作ったりとかする、LNG の液化プラントとかですね、そういったものを作るというのが、メインビジネスなんですけども、それに基づきながらも、例えば同じプラントをデジタルツインを作ってですね、それで、シミュレーション AI を使って、効率化していくとか、不具合の予測をするとか、そういう技術を持ってますし、あといろんな複雑な、化学プラントの配管とかありますけども、それを瞬時でできるシステムで、要するにプロの暗黙知を、形式値にしてですね、それを、システム化しちゃったりして、それはスタートアップと一緒にプラントストリームっていうジョイントベンチャーを作ってですね、それで今、販売を始めたりともしてます。あと、バイオ系の、
スタートアップに少し少額出資して、あとそのスケールアップを手伝ったり、これは結構スケールアップを実際になんていうんですかね、実装していくためのスケールアップっていうのは非常に難しいんですけども、そこを手伝うことができるっていうことでやったりしてます。あと、最近の話題で言うと、月面着陸の衛星打ち上げた iSpace ってありますけども、あそこと一緒にいろいろやってて、月面に水資源があるっていうんで、それを探査しようじゃないかっていうプロジェクトを一緒に、研究しております。JAXA からもいろいろ、いろんな宇宙ステーションでの実験装置を作ってくれとかいろいろ頼まれたりとか、まあそんな、あまり大きな事業じゃないですけども、いろんな分野で、まあ新しいことにチャレンジをしてまして、まあスタートアップともそういう意味で、いくつか協業をしたり、サポートしたりしてますので、まあ大きな投資っていうする会社ではないんですけども、まあ一緒に技術面でサポートしながら一緒に大きくなるってことができると思ってまして、まあSDGs もちろんそうですし、その中でも特に脱炭素系はいろいろやってますので、何か面白い技術があればっていうふうに思っております。以上です。ゆうちさん、早速興味深いお話をいろいろありがとうございました。ちなみに我々の方もですね、パブリックセクターのスタートアップランプとしては、宇宙の分固まりました？固まりましたよね。そうですね。多分落ちちゃいましたね。落ちちゃいましたよね。なかなか難しいですね、このシステムは。そうですね。So, Robin, Tamara-san is kind of stuck. Yeah, I can see that. I will connect him on the chat. Give me. He's okay, he's back. He's back. Yeah. 今聞こえますか？今は大丈夫です。聞こえます。すいません。ちょっと今どこまで話したかちょっとわからなくなっちゃったんですけど、ちょっと一つ目のそのスタートアップのトレンドみたいなところについては、今まさに触れていただいた通りだと思うので、じゃちょっと二つ目のですね、投資するときの、例えば、重要な指標とか基準とか、例えば人を見てるのか、技術を見てるのか、マーケットを見てるのかみたいな、なんかそういったところをぜひ、お伺いできればなと思います。じゃあ、こちらは、井内さんからお願いしてもよろしいでしょうか。はい。私自身がそんなにスタートアップと一緒に直接やってるわけでもないんですけども、まあ基本的にはまず自分たちのコア領域があるので、その中でまあ特に、カーボンニュートラルはそうなんですけども、あるいはそのライフサイエンスとかバイオテクノロジーっていう、そういう、これから伸ばしていきたいところについて、まあ自分たちのコア技術と近いところで何か協業できることが、コラボできることがあるかっていうのは一つ大きいですよね。もちろんその背景には、この市場がね、どのぐらい伸びそうかっていうところはもちろんありまして、ただ、カーボンニュートラルといっても、一言で言ってもいろんな分野があって、で、その中でやっぱり競争もしながら、どこが伸びるかと変わっていくので、それを常に見ながら、見ていくということだと思います。で、その上で、もちろんスタートアップの経営者の人たち、あるいはリーダーの人たちが、どういう方々なのか、どういう志を持っているのか、そしてケミストリーが合うのかっていうのは多分大事だと思うので、まあそういったところを、担当役員が、まあ、いろいろお会いしながらお話しながら、まあ場合によっては社長がお会いしながら進めていく、そんな感じになってますね。ありがとうございます。じゃあそうしましたら、杉さんの方に移らせていただいてもよろしいでしょうか。はい。そうですね。私どももですね、まあさっき、これ日本の大企業の、まあ、共通している部分もあると思うんですけども、スタートアップについてですね、ちょっとどうかという前にですね、我々も結構ですね、ビジネスリターンっていうところですね、協業ができるかっていうところをかなり意識してやってるんですね。それが、ファンドを立ち上げた当初の頃は、だいたいファイナンシャルリターン、ビジネスリターン、50-50ぐらいだったんですけど、最近はやっぱりビジネスリターンを重視しようっていうことで、そこでまず協業ができるかっていうのをいろんな意味で試していくと。で、これはまあ一言で言うと競争型投資という言い方を我々してるんですけど、作る方の投資ですね。で、その中で何かできてきたら、じゃあ大企業、まあその投資を募っていこうということで、まあ若手の、まあ、会議ですね。若手を中心としたメンバーがそこで、こんな投資先は非常に協業も作れてきたし、
僕らとしてやっていきたいんだという意見をまとめさせてですね、その後、徐々に幹部クラスの人間で決めていくみたいな、こういうプロセスをミーティングの中で作りまして、これは投資会議と言いますけど、それで意思決定していくというような仕組みなんですね。で、その際に、投資先の方で、重要視しているのは、やっぱり経営陣ですよね。その起業家がどういう方であるのかっていう部分と、あとはやっぱりその経営の体制がどうかっていうことですね。これは経営陣だけが一人いるだけではなかなかチームとしてね、どういう会社がちゃんと経営できているのかっていったところですね。こういったところを非常に意識しています。ただ我々の場合ですね、投資のタイミングが割とレーターステージなんですよね。シリーズ B 以降っていうところもあるので、ある程度事業ができている段階のところで、どれだけの投資家が今まで入ってきているか。で、さらに次のラウンドで、さらにその既存の投資家がまた再投資するのかみたいなところもですね、結構意識をして投資活動をやってます。はい。田村さん聞こえますか？大丈夫ですね。ありがとうございます。そうですね。競争って言ったところは、聞こえます。大丈夫ですか？ちょっと今、競争って言ったところで、非常にやっぱり今、VC の方々も、一緒になってこうやっていくみたいなところが、なんかすごい見受けられたなと思って、感銘を受けました。じゃあちょっと質問の方に移らせていただきます。いくつか質問いただいていて、最初のそうですね。アーリーステージのスタートアップへの投資を積極的に行っているかどうか。こちら、いかがでしょう？じゃあ、杉さんの方にお願いしてもよろしいですか？そうですね。先ほどちょっと言ってしまったんですけど、アーリーステージあんまりやってないんですけど、やってなくはないんですよね。ただ、そこが割と同業他社のところの何かつながりがあるかみたいなところが中心になってくるので、やってなくはないけど、あんまりやってないということですね。ちょっとレーターの方に我々は重きを置いているということですね。ありがとうございます。それでは、ゆうちさんも割とレーターの方なイメージになりますでしょうか？そうですね。投資そのままそうなんですけど、実は例えば技術的なサポートとかアドバイスとか、そういうのを、うちのエンジニアとかが、やるっていうパターンはあって、結構、アーリーまではいかないかもしれないけど、割と早い段階からそういう伴走するみたいなことは、たまにやることもありますよね。そんなにお金を入れるっていうほど、そんなに財務体力があるかしらもなく、かつ、そういう本業ではないので、むしろそういう、多少入れることもありますけども、そういう、技術面でのいろんなアドバイス、将来に向けて、例えば、パイロットプラント作っていくんだったら、こうが方がいいよとかですね、こういうことを気をつけた方がいいとか、そういうことも含めて、アドバイスをするようなことはやったりはしています。それは将来的にそれが多分、レータステージになっていくだろうという見込みのもとにもちろんやってるんですけども。はい、ありがとうございます。はい。じゃあちょっと、質問の方を締め切らせていただきます。はい。杉さんとゆうちさん、今日はちょっとお忙しい中にもかかわらず、誠にありがとうございました。今回、この後に、ネットワーキングセッションもありますので、何人か、スタートアップの方にも参加いただいているので、この後にですね、そちらのテーブルに行っていただいて、でそこから、スタートアップの方が参加するような形になります。はい。本日は誠にありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとやり方がよくわかんないので、また指導してください。すいません。I think that was my cue, right? Yes. Arigato gozaimasu. I hope I said that correctly for everyone. We are at the end of the event for today, but not before we go to the networking. So during the networking, the companies who just pitched, Pablo and Justin, and the investors who just shared their wisdom, we have set up tables for you. So when you leave the stage, there will be at the top a text that says lounge. And within that lounge, there will be a table for both of the investors.
And I asked Pablo and Justin to join one of those tables so you can have a one-to-one conversation. For everyone else, there is open networking, which is called Fluid Space. So you will see that at the top of your screen. When you enter there, it will look similar to what I'm showing on my screen right now. So it's basically an open area where you have an avatar. And with that avatar, you can move around with your mouse or with the arrows on your keyboard. And by moving closely to somebody, you can start talking to them. And when you want to talk to somebody else, just move somewhere else. So that's it for today. Thank you very much on behalf of AWS APAC and the Startup Buddy for everyone for joining today. And we hope to see you again in 2023 for the events next year. Thank you very much. Thank you very much. It was fun. Yeah. Thank you very much.